TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. KSYC lapen KATSSA hamphang asong atum karjapdunthip ajok kangbutang alongle puthot Manik Rongpi longle kachelongthu. PGR VGR angkang arlosi ongdung kebe keche aso atum dochotlang pusi Karbi arat atum pini arni anta matha krangsi tinbom. Bonta Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along Karbi Anglong arnivangsi angtang mate hong pen kevang kebe keche aso atum kithi kacheraipi alam kachini atum jumhek tahailang. Karbi Anglong ahempi mate Karbi Anglong achethe abong pulote Diphu rongsopi henlo, athe ladaksi KAAC parjaptanlo. Bonta Diphu rongsopi amat ta Karbi alongle kejokvan avitanglo puke cheklang damlo. Diphu LIC building athengno along kedo Manik Rongpi asopo Robin Rongpi alongle Samit Sharma pu inut Marwari amonit longle parlo pidetsi hem chikimthip mate cheraipi bor-idetlo. Bangso aputhak kedamtang chiklo jon pho throk aphrang pen kosonsi inut Marwari amonit le Karbi alongle kithi longlok ma pu Karbi Student and Youth Council lapen Karbi Anglong Territorial Social Security Association hamphang asong atum lang charidunsi Manik Rongpi mate Robin Rongpi along cherap chetodunsi pini Jakong niphai 31 arni adim aklong Diphu Revenue Circle Office pen Mondol Albert Teron, Mondol Inghi lapen SK atum aphan nangchetoidunsi kangbutang alongle along puthot land demarcation asai klemthusi Manik Rongpi mate Robin Rongpi aphan hodaisi mo non aphi lam ke kavedetji aphan pupu angbong lu chetokponsi alam pajutpon. Bangso ahut longle ahemphu Manik Rongpi asopo Robin Rongpi sitame ha 1982-83 pen pini arni anke asap sovet pusitame klardak pen neli longle chelong pamelo, lasi ning aklong pen KSYC, KATSSA lapen alangli along kacherap chetodun atum an aphan ning kangsam kachoro alamthe pajirpon. Halapu KATSSA lapen KSYC hamphang asong atum kaningje kebe aso atum aphan anam pen longle kepek ington nangji, thurnon Karbi thurnon mek paphrang rintinon, longle phelang jongsi kevirlote khei ta kevirlo, lasi longle phelang cheroktok pen cheraikom lonang. Mo arnisi Karbi Anglong hemprek longlok pusitame Bihari, Bengali, Marwari atum alongle cherailap aphi ke hemprek ta long nangji, lasi Karbi akhei atum longle phelang akesung along ke un-an pen kepajokdunji aphan 24/7 ta KATSSA lapen KSYC hamphang asong atum chesikding puta alanglitum ningje. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. I abangke isi ko-an ne kechepaduk pen isi kehai angthek lo ma pusi nelitum abang asap sovet pusitame ning aklong pen kadokave Karbi Anglong arat kethur ajoine si pini long-iklo Rongpihem alongle ta, lasi labangso along kaike mat kecheroktok longle along kachesongdun nelitum do-an pusitame pini labangso along ta isi one step isi success ma pusi nelitum abang chemathalo, lasi ladak ateng pen abangke kelong nangji ateng ke 100% lo, office tame pupu ta compromise nangkoklo, mane alongle abangke kom komdetlo hihi along ta, lasi pupu abang pachetonsi alongle abangke thakdaklo, alongle abangke lasi hihi chedonsar pen lo, ahemphu pen ta lo, nelitum ta lo, lapen hala officially atum keklem atum Mondol SK atum pen chenglok tame lapu chedonsar pensi alanglitum aphan pini alanglitum aphan longle abangke final kuridet pen pini alanglitum aphan longle ke nanglitum lo pusi chabi kadokave ta alanglitum aphan pilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an pusitame klemlo pute kechun angthek do. Mane keklem asai lo putangte chunvekji, lasi ning nangbi nangne, ladak pen isi example lo je ke success long abangke derde. Asapso derchin tahai. Ta success veji, lasi ning kebi masi avelo, lasi Karbi Anglong kodak dak ma koson ma kesung longle do-an pusitame nelitum abang karjap thepi abangsi pini ladak laso media through di masi nelitum aphan nangpachinilo, kardom. Ning karong alamthe bidi kopi apotlo ma, dak Diphu rongsopi LIC athengno Rongpihem alongle lapente inut Marwari keche aso pen labangso alongle alam kachepho ajir dingolo. Puvoiphit pusitame pini arni an ke nangkechun angtheklo. Labangso nangkechun angthek abangke kopi apotlo ma pulote Karbi kehai isi angtheklo lata. Lasi labangso alongle kehai along ke komatne asong, komatne asong pu neli cheparok kadamde. Athema lake Karbi kachesong apotsi Karbi si kehai. Lasi jasemet pet neli kachiningri kangtung abangke amuka asong atum kachesong apot amuka te tangka aphan choji. Amuka atum si kachesong apot latum tangka si cho-en pu laso abang chematha tap pedet nangji. Si kachesonglo pulo tangte Karbi heyan si anuttin ning isivet dosi chesong rap nangji. Lahenlo neli pudam abangke lapente longle alam ke abangke pini arni la Diphu along Rongpihem anchot ta kalilang. Karbi Anglong angkangpi amatsi longle alam kejut amatsi un-e. Longle alam ke pulo tangte PGR, VGR ladet le longle alam ke kali. Komatne department alongle cheraidetlo, det longle alam ke kali. Komatne Karbi patta che-en lorlor, patta dolor alongle anta thi bor-idet, cherai pi bor-idet lapuson adopiklang. Non Uttar Borbil along pu hitame Ganesh Teron alongle abang kecho nangthek abang planglo. Puvoiphit tame dak edon dolang, alanglitum abang chetrek ri lang, latum edon abang. Tame hala edon pachetrekji aphan tame itum ako chesong ponthupo. Lapen laso adungthot komatne Teron hem dak kaprek a-Teron hem dolang, lapen komatne Ingjai hem alongle lapu ta dolang. Lason thakthak si angdeng angdeng chesong ponbompo. Ahok tema kachesong pulo tangte pini si alam nangle apot penap chun lake un-e ta tahai. Tame pachundetji aphan an ke itum chesiklo. Apor abang. Apor sin, apor abang en chenang ya thema. Kachesong pu amat chesong prupu chundet le pu dali officially ta dam nangkok. Officially aron ta. Si officially aron jongsi chunlote lake kechunlo. La apotsi Karbi do-an abang ke la longle alam ke along abang ke kacharbok ta pavedet nangji. Athema ilitum alongri jongsi non men che-otdun thit thekthe pulo tangte mo Hemprek longlok aphi ilitum nalo dopo. A Hemprek ke longlok bang atolot lok si dodun dithoi pong ke. Pini ke Hemprek kelok pen amarori hem chongda te kepulo. Lasi lason thakthak si mo aphi mo non lo ili Karbi akhei reng nangji. Emena adim thir nangji pulo tangte longle abang kelangdun charipik nangji. Labangso longle kelang chari nangji adai to kache-en ning ke lake song atum lapu chot ta kali. Kadokave Karbi arat si lake adai to che-en nangji. Tema nanghem alongle te nangmena si adai to lo. Komatne hem alongle te hala si adai to lo. Lason thakthak si longle along abang ke neli pudam kangtung abang ethe dolang. La list kechopi. List kachopi abang aningkan pharo noi, ningkan kep noi, ningkan hini kethom noi labang ke ington nangpo. Labangso a-list kechopi along pensi Karbi alongle kekon-i bomlo. Athema kopi apotsi kon nangkok pulo tangte Karbi atum ke tangka kavedet akhei, tangka kadure akhei, keduk akhei, list chopipo, dorkar aling si along chohang bompo, akenangsot aling chohang bompo, lapen halabangso Marori noi, Bihari, Bengali noi. Labangso a-list kedo abangso bhara kedo abang ke lake longle mo arnisi so Karbi longle longji pu lake ram rong kami pibompo lake. Ahisap abang chikuri bompo, mentune pharo isi, mentune suri isi, mentune pharo pho tame hisap che-en bompo abang. Mo last goithoi Karbi te tangka ave. So tangka chevoi un-elo. Longle lo chipun mungke. Labangso longle kachipun along ke kachihuri sa inge Karbi Anglong arat along ke. Lasi lapuson thakthak si Karbi atum abang ke list kipi abang ingtonvek nangpo. Lahenlo neli mentu deng abang. Nelitum ke kai kame labangso Karbi Anglong angkangpi lapen bidi suri do, jakong horang kedo atum bidi suri kedo atum si kaita tovar chulang. Nelitum ke kachirap along ining karjang non anta do, labangso ining karjang abang nelitum chiberbe. Lasi komatne jongsi akesung thekthe sitame chirap nangji Karbi atum pu jongsi nelitum along akengri kopine ke kerap aphan jongsi labangso alamthe dokok pute nelitum ke ning chiber un-e. Athe pini ke Rongpi hem asor det le Karbi lapu kalidet. Karbi atum aning isipet nangkok alam angsi kedo, lasi non nangli nangkarju alamthe abang ke me-o alam lo, lake ilitum Karbi kachingri nangji alam lo. Lasi komatne jongsi thekthe nelitum aphan thek-o re-o pu abang le chipu kali sitame nelitum abang ke kachisongji, Karbi hiyan kachirapji abang ke KSYC jitu edition Tokbi lapen nelitum Katsa Hamphang lapen nelitum ladak keklem rapet Litsong atum lapen nelitum ari sangho la kadokave tame kaike apor ajut thelo sitame itum arjang tang chesiding si do. Komatne along sitame atok ano East lapen West Karbi Anglong a-Karbi atum along an akesung abang ke nelitum abang ke kengkam chijordunpo, labang ke nelitum si keklemji pu kali, lake rat itum thurpak nang chipalonglo nang, lasi ning thelo pini alanglitum along son ta thang kengkam chijorlo. Lapen hala kedamtang Uttar Borbil along lo, Teron hem alangli Ganesh hei alanglitum alongle sitame alangli ingbochokpo sitame chilongledet nangji pulo sitame kachirap kachito pen nelitum kachisong jakong pu kali de. Tame ilitum kachirap pensi alanglitum ta chilonglo. Lason thakthak si ako neli pinpur ponthupo. Dak Rongmili, Diphu ama Rongmili ladak ward nong 6. Ladak non ke cancer hospital pulo, aphrang ke civil hospital aban arai kedo. Moniram Rongpi lapen David Rongpi. David Rongpi. Alanglitum alongle sitame penap penap dike eviction ko dolongle pulo. Court pensi lo pele. Sitame pidap het sitame alangli beta kimi nangpi. Nanglitum kadokave kachirap pen pini nelitum aphan labangso eviction abang ke pen tulu kubang si Johan beta nangpilo. Lapen council atum ta record langlo amatsi ha Mikil Hills pu labangso record abang chilong. Amatsi alanglitum ta la-an akesung pi pen ta kejok abang kejok. Lasi neli mathalo, nelitum thek ori opo aphan kalilo sitame kachirap pen abang, kachirap pen angthek kelong pusi neli kadokave solangdo Karbi atum, Karbi Anglong arat aphan tame neli ning kethe pen kadokave aphan ta kachoro abangke. Lasi cherap lote nelitum unji. Pini KSYC atum ta arjap the, pini nelitum sitame thekthe sitame, lu sitame, gom sitame, nelitum labangso iteng vet nangpo akarjap pen abangke, penang an akesung atum akejok abang theklonglo. Lapusi pini ilitum solangdo Karbi atum an chelangpet ra ning isipet, chesorsar chemorsar che cheputot, chepinthi, lason ave ra itum ning ilepet pen chesong pulotangte labangso Karbi Anglong pilo jokjedetpo. Labangso Karbi Anglong pilo ilitum klarkledetpo. Lasi Hemprek le hangji sitame, Hemprek le doji sitame, aphrang ke ilitum alongle phelang alongri abang jok nanglang. Pini a-Hemprek kevan ta nama, Marwari, Bihari, Bengali atumsi ladak kenangdokok. Ilitum ke hem akut ta chiblu thulongle. Ahan phule an phul ke halatumsi bang paghor nangcherai pide bangsi kereng le koro. Ilitum ke ha athiko ha achatai along ilitum ke arni arve. Hem ta chiblu dunlongle. Kopi a-Hemprek chohai ko. Neli pu abang Hemprek le hangji tame ilitum longle phelang abang thipet nanglang. Keduk kethak arum do nanglang. Anamsi ilitum Hemprek abang ke ilitum ba. Hemprek kevanpipo. Hemprek kevanpipo. Keduk kechoji ha ke bang akhei nangchodet pote. Ilitum Hemprek along ta kopi alilo. Labangsi mangthi da. Lasi Hemprek kehang ba Hemprek nangne pule pudamle Hemprek kenangpo. Hemprek kehang ajoine si ha bihek bonta ilitum ta reng keso ta dun, keso dun nanglo. Isi Hemprek hang kehang pusitame itum longle phelang cherai kom ta kenangsot. Lapen khei pusitame ilitum ke Sixth Schedule along apotsi ilitum ke kebidet akhei pusi itum aphan ke India government pen ta, India government itum constitution pen sina thik pilo itum ke kebidet akhei pusi lang itum Sixth Schedule aron ilitum ke cheja nangji aron abang selam pi pemelo laso ateng pen itum ke selamlo putangte Karbi atum an areng dok reng ni doji pu abang si neli keda. Lasi aron ateng pen chesonglo pute Karbi Anglong jitu bang akhei nangcherai pit thip alongle phelang anta puthot. Methang inglong aso itum kilu kilom a-Karbi atum arideng si lahai longle phelang chevangji pu nelitum ning ketheklong do. Seta isi alam kachiningri abang ke itum Karbi do-an abang ke ning isipet nang. Lake leader atum do-an, songja atum do-an, lapen party do-an, tame party kethethedet pensi methang khei lapen longri aphan matha rapetlo putangte ilitum ladak Karbi akhei an ke ilitum jokvanji lapen ladak ke rengdok rengni si ilitum dolongji pu abangsi neli keda. Lahelo. Ante pini birta la-an si ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.